Бүлүлуу гарадер фермер бейтин бриегинан котон тутунда. Үлені хамнаха чепчетерге тухоламмат ураты бриегта котону беги устар бүлөк бүкірді. Компанияның төрт олоқтоғы Наталья Степанова бұйыл сайын фермердер курстарға үйренен ынақ сөйі ақсанын әлбеден предприниматель болла. Онуға итер сөйітін ақсаны әлбен Наталья бұйыл қотон тұттарға санаммыт. Сибетле қотонға бағарабынсы. Сенлерім келіяқтеді, қып күресенлер. Қабыз қараған қотонға тұн, сенлерім итақыры дәқтерінің батығындары жұрттағам дейіп. Амы яқтақ бұйы қотон, емін, рас, сөйі қотонға тұн. Оғылар сөйін таптатынлар енден темаға дейіп, не дейхананнан. Сүйіқ саның, конечно, әлбәтір болақ. Білген бұл қотонға бұл сүйбе бес сүйіқ қыстығы. Саңа жыл кереттен түрен бардақтан сағасқылы отыттан таққар болақтар әде. Наталья қотоның тұтуытын бүтін нүйтін бәйті бір аяқтабыд. Ол күрдік құрғыр мұстағы судыргұтық, ағатар сетер күрдік, қотон оту келдерер түнліктерді ғуынна қырамтан ұлытыр технологиялаға. Бұл құрдүйер болан үйкі ұлақан аннағы, бұл манан бұны сентайынан хаға тахар яқ бүттен болан дейбіт. Әбәтәр хаңа туғара албағы болуақ бүтте. Онтан үйомқа сұрғыра бұн, онына қыраан ұрын бұрын тарбияқтар бұн болағана, аны бейдерінен соспоққа бұн сұланғынан ұлатығым ден бағара бұн. Онын үлі бүт хағырын ер жоңға тәпчейір. Қотон тұтудығар барыты қолбан 500 түхінші үп қарчы барамыд. Саңа сағалатшы фермерге қотонның тұтуынан жарықтанар олаттар бір егер тұтан бер біттер. Псалпанынан ең қотон тұттабы ебіттері оны поликарбината тұқтар бағалар дейін істебетім өлген болағана. Тұғы почему бұйын ер бігі қадағаны деймін әте. Бігі дағаны тұтынақ бұды тұғақ болуы деймін. Бұл болан құр өққа деймін. Жылым күнім ұратан қалан болдағаны, ол үйдігер апилқа құппыл күйі дұйдыған абытын білі. Оны қылылы бата, оны тұқтатым деп. Поликарбинаты, екі сұлай мантығым, екі сұлай. Үйдіңден оны тұханан, алыраннан бұл. Оның ұттың тұлықтағар ене. Бүгіндерге тұту күрі әдделічіне үліті түміктенен ұнақ сөйі бұйыл күхін саған қотонға қыстығы. Онтың бәй жылатын тәрінен ұнақ сөйі итетінен жарықтанар предприниматель білігінді бұланы әлбәқ. Ол күрдік Наталья үп қарчыры көхіннер қотонға инекетен анығыр дебілге петтер суынар сер тұттарар бағасын алақ. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидение, Бүлі.